I don dey tell make you stop this thing. This life no good na. Why you dey disturb me now? Excuse. I no dey like this kind thing. No dey do am na. If you touch me again, I go sound you. You no dey do am. I dey take my thing, you dey disturb me. Which kind thing be this? You know say I love you. Come on, Keke. Na because I love you, na why I dey take this life. Baby, all this kind thing wey you dey take, me I no like am o. Which kind nonsense be this? As your babe I be like this, I no like am. I go sound you, you dey craze. I dey take my thing, you dey disturb me now because I call you, come here. Na because I love you. I go sound you. I go soon leave you one day. Come on, Keke. And you still dey take am. You say? I go. You say wetin? You see? My friend. Come on, keep quiet. In short, I don provoke. If, see, don't dare me. Don't dare me. The day wey I go, you, see, you are tempting me. Who be this? Where you from? I say I no wan see anybody pass say you dey waka. Idiot. Hmm? Baby. Jesus. Jesus! Baby, this is how me o. Good afternoon, sir. Hello, boys. Huh? Yeah. Sir. I need you in this location right now. Sir. Be fast, be fast. Be fast. Sir, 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 sir. Hey. My head. My head. Thank you, guys. Thank you for watching Crazy Thinkers Comedy. Thank you. We love you. Try to subscribe. Yeah, again, this T1 Boy on the beat. Try to press that notification button, okay? This Crazy Thinkers Comedy. Thank you, thank you. See you in our next video. Always click on the notification button, okay? We love you guys. Bye.